Genesis. Semangka. Kini aku tinggal sendiri. Bener-bener bocah kunyuk. Orang lagi sakit gigi juga malah fisik. Bener. Ya Allah, Bet. Lu mah bener-bener nyiksa gua. Nih, gua rasain lu. Aduh. Lah, lu ngapa dong? Sedih begitu. Orang lagunya asik begini tuh. Lah, muka lu stiker mulu dong itu. Kayak tiang listrik. Ada stiker sedot WC-nya nggak tuh? Bener-bener lu, Bet. Bukannya nolongin gua lagi sakit gigi gini. Makanya dong, lu rajin-rajin sikat gigi, sama jangan kebanyakan makan yang manis-manis. Udah duduk situ, ntar juga mendingan. Bro. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak RT, tumben pagi-pagi kemari ngasih BLT ya. Masuk-masuk Pak, maaf lagi berantakan nih. Oh iya, terima kasih. Aduh. Kenapa Pak RT? Mukanya sedih gitu. Udah jangan pikirin, semua udah biasa hidup susah, jadi apa-apa sendiri. Siapa yang sedih? Itu sapunya kena muka saya. Maaf Pak RT, sapunya emang suka begitu, suka mode otomatis kalau ada yang kotor. Siapa sih, Pet? Pak RT. Mau ngasih BLT, Pak RT. Kalian kan minggu kemarin gak ikut kerja bakti bareng warga. Jadi, sebagai gantinya, saya meminta tolong kalian untuk menebang pohon jambu yang ada di belakang. Takutnya menimpa rumah warga. Wah, bener juga tuh Pak RT. Sekarang kan lagi musim angin puting beliung. Padahal mah putingnya nggak seberapa gede dong, tapi beliung yang bahaya. Yaudah yuk ikut saya. Jangan lupa bawa golok sama tambang. Oke siap Pak RT. Nah, jangan sampai ketinggalan ini. Ayo dong. Nah, itu dia pohonnya. Kalian potong dari atasnya dulu, baru bonggolnya. Oke siap. Pet, ente aja yang motong ya. Ane lagi sakit gigi ini. Oke? Iya dah. Sana. Siap. Lah tapi itu jambunya masih banyak banget. Lu cari plastik dulu dah, petikin. Siap RT. Ya, talinya lagi. Dah, nyusahin banget. Ah, aman dah. Pak RT, nanti kalau saya bilang tarik, tarik ya. Oke, siap. Ah, mending gua duduk aja dah ah. Oke. Waduh, gua nggak ikut-ikutan dah.